Titin pengen ketemu nih, Bang. Udah bela-belain dari sekolah kemari. Konyol kamu ah. Kalau ketemu aja sih nggak apa-apa, namanya main teman. Ayo masuk dalam yuk. Masuk duduk. Iya. Duduk tempat babe lu. Iya, biar jadi babe. Paginya disapu, sorenya udah penuh lagi. Sebel deh gua. Nur, namanya juga di kampung. Kalau nggak mau nyampe, ini semua pohonan lu tebangin semua. Abang, enak aja ngomong. Kalau ditebang dong jadinya panas. Orang-orang lagi pada ribut penghijauan. Abang mau main tebang aja. Habis ya. Aduh, kasar ya dia ya. Hati-hati dong, aduh. Ada orang di bawah gimana sih lu? Tudik-tudik sebelah situ tuh banyak yang merah-merah. Ini, ya ampun, nih orang. Moncos! Lu tuh, aduh, yang ijo-ijo kayak gini jangan dipetikin dulu dong. Kenapa sih lo? Bawel lo? Sayang tahu. Lagian kalau metik rambutan tuh dipetik sama rantingnya. Jangan dipotesin atu-atu. Ntar kalau dia kagak mau berbuah lagi, ngambek. Tau rasa lo. Lo tuh yang sering ngambek. Kalau dibilangin tuh jangan suka ngelawan. Emang bener kan? Lu kalau nggak ditegur sedikit sama cowok lu kan ngambek. Iya, nggak usah ya, enak aja. Emang iya? Ih, seenaknya aja lu. Wah, Halime, ayo minta rambutannya ya. Iya, boleh. Ambil aja sidik maunya segimana. Nih. Masukin aja nih. Anak siapa tuh? Anaknya Po Fatime, tetangga yang waktu itu. Oh. Hei, lu ngambil rambutan banyak-banyak amat. Lu mau dagang? Buat emak aye, udah lama nggak makan rambutan. Biarin, ambil aja. Masih banyak. Bukan, Bang. Ntar saya nggak kebagian dong. Makasih ya, Bang Mamat. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Moncos, urusin kambing. Abang, kambing lagi, kambing lagi. Emang kerjaan lu. Bang, Titin pengen ketemu nih, Bang. Udah bela-belain dari sekolah kemari. Konyol kamu ah. Kalau ketemu aja sih nggak apa-apa, namanya main teman. Ayo masuk dalam yuk. Masuk duduk. Iya. Duduk tempat babe lu. Iya, biar jadi babe. Bang Mamat udah sembuh? Dari dulu juga udah baik. Kok dengar kabar katanya Bang Mamat sakit. Sakit apa sih? Sakit gila. Itu kan gosip. Iya ya. Orang kok pinter amat bikin gosip. Ya, begitulah. Kalau seandainya saya gila, barangkali nih Halimah sudah cek. Abang. Ayo. banget. Cari duit susah. Kalau tahu gini enakan ikut Bang Mamat. Nggak mambu-mambu. Ngurusin kembang ada moncos. Nasib. Ah, rezeki. Wah. Kacamata. Wah, Edian, sapa kuwi? Hah? Kira nggak ada orang. Maaf ya. Masa orang segini besarnya nggak kelihatan? Kalau gitu, sini kardusnya. Aku buang tempat lain. Nggak usah. Biar aku buang sendiri. Ada lagi nggak, Pak? Ada, tahun depan. Gubal. Ngasih kardus, dapat kardus aja kepalaku hancur. Wah, gerobakku lunga. Etihan, loh. Neng ndi ya? Ya ampun. Aduh, mati aku. Baru diajak kerja sehari kok wis nyilem kamu. Hah. Brengsek. Bagaimana sih kamu? Baru satu hari kerja sudah merusak gerobak. Lah wong patah sendiri kok, Mas. Ah, jangan ngejawab. Macem-macem sedulur ditulung malah ngerepoti. Ada dia apa kalau? Mulai hari ini kalau kamu mau operasi jangan bawa gerobak. Cukup bawa karung sama ganco. Wah, yo berat no, Mas. Berat. Hah? Semua pekerjaan berat. Berat-berat itu besi-besi itu yang berat. Mau kerja nggak sih? Mau, Mas. Lah kalau mau ya sana berangkat. Macem-macem aja. Malah nggak nguntung ke, apa yang rugek ke. Enak di tempat Bang Mamat. Ngomong apa kowe? Enggak, Mas. Gremeng kaya laron. Aduh, Ma. Aduh. Aduh. Sidik sih main melulu. Lagian makan rambutan banyak-banyak. Aduh, Ma. Kepala Sidik pusing. Sabar ya, Dik ya. Besok juga baik kok. Ma, tolong bilangin Bang Mamat, Sidik nggak bantuin silang kembang. Sidik malu, Sidik udah janji. Iya deh, insya Allah. Besok Mak bilangin. Ma, bilangin ya, Ma, supaya Bang Mamat kesini. Iki rada akeh. Ambillah barang-barang yang bekas atau tidak terpakai. Rezeki. Dah selesai, dah. Ya, udah selesai. Bagus. Loh. Gara-gara aku balik. Wah, mati aku. Loh, Mas. Mas, tunggu, Mas. Mas. Ki apa toh? Maaf ya, Mas. Jangan marah ya. Ada apa? Pagar saya rusak. Lah wong pager rusak kok laporan aku. Ah, Mas. Kemarin diperintahnya. Iki ngomong apa toh kok ora nyambung ini? Loh, piye toh? Ternyata sampean malingnya ya? Kok maling? Bukan maling kok. Lah itu kan ada barang udah nggak dipakai. Barang bekas ya saya ambil. Kalau mau minjem bilang. Nih, bawa. Besok pulangin ya, Mas ya. Tak kira yang macet cuman jalanan. Orang kok otaknya macet, kupingnya macet.